Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali ya buat para sahabat saya di mana saja berada. Di kesempatan kali ini saya Ruslinda akan memberikan tutorial pijit refleksi buat yang mengalami batuk disertai sesak napas ya sahabat. Silahkan disimak. Titik yang pertama di sini ya sahabat ya, di antara jari telunjuk dan jari tengah di dalam ya di sini. Gini cara pijit. Cara pijitnya gini, ditekan 30 detik sampai 1 menit ya sahabat. Yang kedua di sini, di pangkal jempol ya dari sini. Ini cara merefleksinya. Ini dari bawah ke atas ya. 30 detik sampai 1 menit. Terus di antara jempol dan telunjuk di pangkal sini. Tekan gini. 30 detik sampai 1 menit. Selanjutnya di sini di antara jari manis, jari tengah. Ya. Dilakukan di bagian tangan kanan dan tangan kiri ya sahabat. 1 menit. Mudah-mudahan bermanfaat.